Los 4 hermanos leones, Dylan, Leo, Javier y Joel, habían oído hablar de un río que, según los loros del bosque, brillaba con un color turquesa tan intenso que parecía hecho de cielo líquido. Muchos animales lo buscaban, pero pocos sabían llegar. Una mañana nublada, los leones decidieron intentar encontrarlo. No buscaban agua ni tesoros, solo la experiencia de ver algo que otros no habían visto. Caminaron por senderos enredados, cruzaron laderas húmedas y durmieron bajo árboles de ramas gruesas. No sabían cuánto tiempo les tomaría, pero estaban decididos. Al tercer día el sol salió de golpe y con él una brisa distinta, suave, dulce, como si el aire hubiera pasado por flores. Siguieron el aroma y pronto comenzaron a oír el murmullo de agua corriendo. Pero no era un sonido común. Era armonioso, casi musical. Entonces lo vieron. Un río ancho calmo con aguas tan claras y azules que parecían de cristal teñido. A su orilla, un ciervo de pelaje blanco los miraba desde lejos. No se asustó. De hecho, parecía estar esperándolos. Los leones se acercaron lentamente sin intención de cazar. Ya no eran cachorros impulsivos, habían aprendido a observar antes de actuar. ¿Vinieron por el agua o por el color? Preguntó el ciervo con voz suave. Dylan fue quien respondió. Vinimos a ver si era real. El ciervo bajó la cabeza y caminó hacia la orilla. Entonces miren bien. Este lugar solo se muestra a quienes no buscan nada para sí mismos. Joel se sentó en la hierba, observando cómo las hojas flotaban sobre la superficie sin hundirse. Leo bebió del agua y notó que tenía un sabor distinto, como si refrescara el alma, no solo el cuerpo. Javier se tumbó en la sombra de una roca y cerró los ojos. No hacía falta hablar. El ciervo caminó entre ellos en silencio. No era tímido ni dominante. Solo estaba ahí como parte del paisaje. ¿Vivís acá? Preguntó Javier. Solo paso de vez en cuando. Como ustedes. Respondió el ciervo. El día pasó lento sin apuro. Los leones no cazaron, no pelearon, no exploraron más allá. Se quedaron quietos como si el tiempo tuviera otra forma en ese valle escondido. Cuando el sol comenzó a bajar, el ciervo los miró por última vez. El río turquesa no se encuentra. Se deja encontrar. Sin más palabras, se internó entre los árboles y desapareció. Los hermanos no intentaron seguirlo. Se miraron entre sí sabiendo que habían vivido algo raro y valioso, algo que no necesitaba ser contado para ser real. Al volver a su hogar, no hablaron del lugar. Solo sonrieron cada vez que el viento olía a flores o cuando el agua de un charco brillaba un poco más de lo normal. Porque sabían que en algún lugar, el río seguía cantando. Los 4 hermanos leones, Dylan, Leo, Javier y Joel, despertaron una mañana con un viento distinto que soplaba desde el norte. No era frío ni fuerte, pero traía un rumor curioso, un eco que repetía sonidos como si el mundo estuviera cantando. Intrigados, decidieron seguir ese eco, que parecía venir desde las montañas lejanas. Partieron antes del mediodía, sin más guía que el oído y el instinto. El viaje fue largo. Subieron por colinas, cruzaron riachuelos, y cada vez que se detenían, el eco volvía. No imitaba sus rugidos, sino sonidos nuevos, risas, pasos, agua corriendo, e incluso lo que parecía un murmullo en otro idioma. Una tarde, al pie de una gran montaña gris, se encontraron con un animal pequeño de orejas largas y patas delgadas. Era una liebre, pero no cualquiera, tenía un pelaje tan gris como las rocas y ojos que parecían saber más de lo que mostraba. ¿Buscan el eco? Preguntó la liebre. Dylan asintió, pero nadie dijo nada. Entonces no suban por el camino. El eco no vive en los senderos fáciles. Continuó la liebre antes de desaparecer entre las piedras. Sin cuestionarlo, los leones comenzaron a trepar por una ruta distinta, entre rocas sueltas y musgo resbaladizo. Avanzaban en silencio, escuchando el eco que ahora parecía más cercano. A veces creían oír sus propios pensamientos reflejados en el viento. Cuando llegaron a la cima, no había nada más que una plataforma de piedra y el cielo abierto. Pero entonces sucedió, una ráfaga suave sopló, y el eco regresó con fuerza, pero no como una repetición. Era una mezcla de sonidos, la risa de Joel de pequeño, el primer rugido de Leo, el canto del río donde solían jugar, y las voces suaves de su madre al amanecer.
Los 4 quedaron inmóviles. No esperaban eso. No era un eco del presente, sino un reflejo del pasado. De momentos olvidados, de tiempos tranquilos, de cosas que solo ellos conocían. Era como si la montaña les devolviera partes de sí mismos que habían dejado atrás en su camino de crecer. ¿Cómo puede el viento recordar? Preguntó Joel en voz baja. Nadie respondió. Y no hacía falta. Se quedaron un rato más sin moverse. No había nada que buscar, ni que descubrir. Solo estaban ahí, completos por dentro. Al bajar, el eco no volvió a sonar. El viento se había calmado y la montaña guardó silencio. Pero algo en ellos había cambiado. Ya en su territorio, cuando el sol cayó, los hermanos se acostaron juntos como cuando eran cachorros. No dijeron nada. Pero todos sabían que el eco de esa montaña ya vivía dentro de ellos. Era otoño en la sabana. Un viento suave arrastraba las primeras hojas secas desde los árboles altos del norte. El aire olía distinto, a tierra húmeda, a corteza vieja, a cambio. Los 4 hermanos leones, Dylan, Leo, Javier y Joel, sentían que algo se aproximaba. No era peligro ni hambre. Era una sensación más difícil de explicar. Como si la sabana respirara más lento. Esa mañana, al despertar, encontraron una alfombra de hojas color oro, cobre y caramelo extendida frente a su cueva. Era un espectáculo inusual para esa parte del territorio, donde la vegetación solía ser áspera y verde. Miren eso. Dijo Leo sacudiendo con la pata una hoja crujiente. Joel se agachó a olerla. Huelen a viejo. Como los árboles de la colina de mamá. Javier no dijo nada. Caminó unos pasos y dejó que las hojas se le pegaran al lomo. Dylan lo siguió. Así, sin hablar, los 4 se adentraron en el bosque cercano, guiados por el sonido de las hojas secas bajo sus patas. El bosque estaba tranquilo. No había pájaros cantando ni monos saltando. Solo ramas moviéndose suavemente en el viento. Todo parecía estar esperando algo. En una pequeña ladera cubierta de hojas, encontraron a una tortuga vieja atrapada entre raíces. Su caparazón estaba cubierto de polvo y su mirada era lenta, pero viva. Dylan la empujó suavemente con la cabeza, tratando de liberarla. Las raíces cedieron. La tortuga no habló, pero con sus ojos les agradeció. Luego siguió su camino, lenta pero determinada, perdiéndose entre los troncos. Está volviendo a casa. Dijo Javier. Como las hojas. Agregó Joel, mirando como una más caía despacio frente a él. Siguieron explorando el bosque. Pasaron por árboles desnudos, por charcos llenos de reflejos naranjas, por senderos que parecían nuevos aunque siempre hubieran estado ahí. No hablaban mucho. No hacía falta. Cada paso era una conversación silenciosa entre ellos y el otoño. Cuando el sol comenzó a caer, regresaron al claro. El viento había aumentado. Algunas hojas volaban alto, girando como si bailaran. Leo se recostó primero, mirando hacia el cielo cubierto de ramas. Este lugar parece soñar. Murmuró. Los demás se echaron junto a él. El silencio del atardecer los envolvió. Por un momento todo quedó quieto, como si el mundo estuviera conteniendo la respiración. En medio de ese instante, Joel dijo. Cuando el viento se lleva las hojas, ¿a dónde van? Dylan respondió sin abrir los ojos. A buscar algo nuevo. Como nosotros.